Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 9 tarík Jun 2023, ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. 2000 dholaror dóre matá gona loiyóre zaibo gollai campaign goredde, mani ham goredde Baicchon Sorot ar Cox's Bazar Rohingya camp or mazé. Age accíl de Mohibullah sáb, mori giyói, Allah rahmot gorouk, ehón de Mohtaj. Híbar moronor zoriya 70 gua family-ye Amerika zai faijje. Toi dui fistán, tin fistán óite óite hoibo de, ya hoódde Mohibullah sáb or zoriya añárattú laf óiye. Hé sulat ki hoibo de Mohibullah sáb or zoriya añárattú kunari fuain sain beggín kub paik ói zargói. Kub paik hoóde rait nici óile mate de. Kub paik ói zargói en hoibo. Toi 2000 dholaror dóre diyóre Mohibullah sábe de loil de maincór hotá mozin. Híba moijjér ar íba zettór duniyaittú furai giyói, manúic ín íbar apna ói giyói. Matár uore, thákor uore, thák asé, thák asé gorí gorí hotá hodún onora fúinno debo, hotá ín hoóila. Bagor uore thák asé, thákor uore thák, thák gorí uiththíl de. Íba yá habos beci buli hoiyóre uggúa íbar uore tuhumot lagai. Ar bare zaiyóre ebbar manúic Baicchon Sorot duñrai dedde, matá gona 5000 dóre lodde, dedde sorkare, hín, ei hoi hoiyóre íbaye maincóre buzai buzai kemot okomot manúic dui di duñrai der en hoódde. Mane, noó hoilé gau zuaiyé manúic. Óine noó, Allaye zane, óite fare, noó óite fare, lekin añárar buzá mozin noó deri. Aziya te Mohibullah sáb nai, matá gona 2000 dholar en hoódde. Keén lage? Yián hoçé tuille de hoór na? RFA media hoódde ekkán ziyán Bormalla buli uggúa dhoóñr channel. RFA media hoódde, Radio Free Asia. Íbar mazé tuliyóre hoódde tin gór zaibo gollai toiyar óiye, matá gona 2000 dholaror dóre dibo de ekzonoré. Góttu zettór neelibo, neelibar agottú tarare 2000, 2000 dholar dibo. 21 zon manúic. Hítarar fisali aró zaibollai di zagat mazé, Baicchon Soroto ar dase Giyato. Kemp, Cox's Bazar kempoto duniyanor mazé dase ham solar. Tóile ya buzó, 21 zon maincóllai 42,000 dholar thiañ, óbihín dholar dibo de. Eén hoilé manúic hámaká nozaibó góiya. Kiyá? Thiañ dilé duniyar zoóñddor, zoóñddor wokalati gorédde hoó, imandar manúic hoó, beiman hoó, thiañ dewa, iman ola hoó, beiman hoó, moloi hoó, bañal hoó, zañal hoó, al hoó, dal hoó, lal hoó, bekkúnoré thiañ dilé kini fare. Te ítara yó, mogor age giyé de ítarattú guná roiyé. Age Anda Alom tará giyé, ar uggúa Udongor Cobbir hoóde, Cobbir za hoóde né ki nam hoóde, híya uggúa giyé, aró honno honno giyé de, ítarattú kessú no de. Ó Cobbir hoóde de, ebbar aré fer riportor ma hoór hoóde no, ar cúna candi beggín beci ere hábalaiyé, ehón beçir gám bade kessú nai, ebbar riport dil ere. Hotábattára hoil beçir ín asé de bóle ar kessú nai, beçi gín de beci ere hábalaiyé en hoór. Bol, yián hoitó saidde, thiañ te ín no táibo, ó Rohingya zat ókkol, manúic ín honnúa soó na. Amma eçé zaito goi, zaibo goillá kempiyan goródde manúic hodún asé ya, keén hoódde, manúic fargaraibálla kucíc goró, repetition óibolla kucíc goró. Manúic fargaraibar ham yián zari goró, fargara fargari noódde étalla ham yián zari noódde, ham yián honó dóilla ebbar zari goró en hoó. Íba óiye de Bangladecór kemottí 98 mazé accíl de, uggúa héçiyar uggúa femilir fua, Refugee camp or mazé foida óiye. Te refugee en hoó de diya. E eriyar boitta íte ki zane decór bas, decór has, decór sorkaror alamot solai fere íte ki zane. Toi wokto mozin ebbe nai de hísabe teyó hamot goille óibo. Teyó hamot goille óre hoó de ki, kiya ítar fijotti íte ek thiya dile hári doiya, dui thiya dile rui doiya. Abbar tin thiya diye sorkar abbar hári dibo. Bái, íte no, híte, íte no, íte, íte no. Politics mane beimani, beimani mane dagabazi. Mane, yíanore, duniyar maincé yíanore gom ciz buli buzíyore, dase giya gori dóri raikké, dagabazi ham yíanore. Te ehón fuain ziíne decór ate hañsé kessú no sine, íte hoódde, hoód repetition óibolla ebbar kucíc goró, ehón kiyá gorór, guñça bosór thiya hoçé gili. Ehón kiyá gorór, 3 bosór, 4 bosór fán accíl de bosór thiya hínot hoçé gili, yá gorór de niki. Uitar bisaror muúnti foijjér ar. Bisaror muúnti foijjér ar, yá gorór de niki. Héen noóile yá. Há, zeéñte ete 2000 dholar itaráre dedde, éçe abar UN e hítarare racén diya bon gorí felaiyé en hoóra. Ó, uggúa dekí UN e hoódde ki añára racén diya ítarare bon gorí felaiyé. Há, racén diya zodi bon gorí felailé yó, laicén hon torika loi der hoódde yá uggúa torika nelaiyóre híba loiyóre dedde. Laicén ibá, racén, hána racén eriyó. Eéñte maincóre zendilla báta máta kaár tar loi der, hé torika loi no der. Maincé dekíbo buli. Bol yián hoitó saádde ki, UN e hoódde ki, añára héndilla, no, legally manúic zaibolla. Aijjó hono eçe process, eçe kissú ekkán kissú, dase toiyar ó no, zai fare de héndilla yó no, zai faribó de yó héndilla system ó toiyar no. Tuane marer, military le Mog loi hoijja di táikke, uitele itele hoijja di táikke, hé zaga héndilla maramari dóradórir mazé manúic hoddún aró fargai di no farer. Amma zodi ehón zagói foredde, zargói de óile, ítarare añára osir ai no farir, bole añára ítarare ki no dir, racén tacén no dir, en hoóra. Kiyá, uottí fitfat bútore Sodorghat hoódde, Harbari baáriya, Sodorghat bútore, ó uzu uzu golor goi, óde óde golai der goi. Tóile taráre zodi fargarai faredde óile, taráre fargarai faredde óile, Bormar loiyóre taalukat asé de part hodún asé to. Nam no dóri baddadar fun mare hoódde hodún, eilla hodún hotá naiya, mane nam no dóri diri. Toi Bormar loiyóre taalukat asé de part hodún asé de tuáñra dekór, sinor. Tóile part hínottí ezzon maincór bútore hogudú thiya loibo hoódde cis yián uggúa yá uggúa depend goré. Uitará de bana matá gana 2000 faite kúci ói giyé de. Mane ze zar híte kúci ói giyé de matá gana 2000 dholar fa. Uite hodún loibo hoódde ban Bormattí, hín hodún kiccú giya thiañ dór no. Lak kuthi thiañ hoóde, Bormattí thiañ dór no. Duniyaye sairó dakottí bon gorí raikké. Héçe 400 million, billion dollar thiañr Europe, dase Raciyattú bonduk, ostro, dase bom wagaira, plane, helicopter, incin kini 400 million thiañr, yar age Koriyattú kini. Mane, duniyaye sairó dakottí bon gorí aijjé de ottót, thiañ ibá aiccé honte, isab gorí bera gorí. Te hoilé, in furari, okar din saba hoban sata nata, laça gaça, inore hoggúa thiañ diyóre zodi mon bula, bula fela dóile fuar átot kela de burar mon kúci goré hoódde, itarar átot hoggúa dile, itarar átot hoggúa dile, tara kúci ódde óile, itarar fargai dile, furai giyói. Mogor manúic hín beggín, aksar issá, ziíne fargarai der, fargarai dibolla nam lor, nam, campaign gorer, kucíc gorer, ar operation salaiyum, en gorí te kucíc gorer de manúic hín óilde, foila lomboror mazé, duniyar ofidot zai no fare de óile manúic íba Bangladecor mazé settle. Manúic íba Bangladecor mazé settle óiya. Ki óiya? Híbar identify goijjá, Bangladecor mazé verify goijjá manúic íba. Kemot no, citizenship or mazé. Bangladecor mazé verify goijjá manúic íba. Toi manúic íba e zodi hoó, tuáñra zogói, héçe cánti óibo, hín okar din sáfe yó hoil, tuáñra zogói. Héçe gile óibo de. Ettú táiyore tuáñra beggín gorí no faribá héçe. Héçe zaiyore gorá foribó de baki ham. Eçe intu tuáñra nam garam loiyore zogói, se dase yai ke prar, ki nam hoó, NVC card loiyore zogói, héçe gile NID cók goijjó, tou zogói decot. Yá yó maincé hoóilde ki, ibáre doromoro thiañ foicá diyé, ibár fute ziyólla zindigilla ham ói giyói. Kiyá báiye, aró dhoóñr channel mazé aiyóre hotá, tuáñra zogói. Héçe gilé dibo tuáñrare ín beggín, tuáñra zogói, eçé kissú no tuaiyó, en hoil. Maincé ki hoil ibáre bicí thiañ foicá diyé, en hoil. Abke ehón ibá dóur furai giyói, ehón aró dóur soledde. Toi ibáre de kiyangor bandoror dóil hoddúa mamela ibá. Hábai dábai ere ebbari, kosúri ki goijjé saiyóre, hode bandiyé ebbari. Bandijja Allattú maadde bóle hode Allah ibá ekká bodoli féla asé na. Ar uggúa ere hábai dábai ere dui bari. Hode ita sáñza de sair bari, dui bari di, hode ar dui bari maf gorí dilam. Ar uggúa aicé, ibá bodoli giyé Allattú maadde maadde, ar uggúa aicé tin bari, ar uggúa aicé sair bari, hode keñsi mar, ita hode ze zulum goijjé. Yá yó Ruáingga ín kiyangor bandoror dóil. Héndilla óiye ba. Anewala zeto asé, eto gúckur, ricwotkur, burai goróinna, borbadi goróinna, de asé zeto tu uçí aiyér de. Te héntele baki onora buzí faror, cis ki hoitó saidde. Bol, kiccú goríbo de, héndilla de muúnti dahá no zar. Buraigán baade. Ab tarár fiçottú zodi tuáñra kissú faida dekó dóile tuáñra yíanor mazé giya gorí táko. Ab ítarar fiçottú honó faida no dekó dóile tuáñra yíanoré ítarar loi thaip noiddo. Ítarar fiçottú ítarar addo nai, beçi báiyo nai, fuain nai, bará mukkán asé dé. Ítarar fiçottú kiccú nai. Dahá no zadde no ni. Ei foijjonto. Mane ali bos háli gorí felailo, ail keñsa bos accíl de no na, sul dari fona gorí felailo de no na, hono ham no ódde no na. Aijjó kene eçé? Mane, añárar eçé buraburi hoóde no dekóne. Hoóde beçi uggúattú fuain sáin noóile ar uggúa bodolo. Ar uggúa one só. Beçattú dattahana zaiyóre fucá hossá kene goríbo? Beçattú asé né, beçittú asé, saibólla hoóde ar uggúa biya goró. Íbattú noóile ar uggúa biya goró, toóu noódde óile hoóde beça taá bande, norom de, en hoóde. Thes goijjé ebbere otometik. Hom az hom, cis íba zodi tuáñrare faida di no faredde óile ar uggúa bodolo na, híba di no faredde óile ar uggúa bodolo na, hom se hom faidar motot zo na. Thes goríballa ká boi roiyó, bonduk íba aijja hoto bosór óiye de no fuçedde no ni, no fuçedde óile híbare sibi diri boi tái faida óibo né? Eé, hoóñtte, da sacinor randiyóre hatit háibolla buliyóre cítar mazé hoóñtte sairgúa mañssúa Hindu aibó, cítare da se en ten goríbo, eto dinolla entezar gorí boi táiba né? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah, Allah buzíbolla toufik douk beggúnore, motolob sára. Mone hoilé share goró, unikiyór hañsé foóñso, rabet foóñsaiyó háli, worna faida nai.